Çok fazla öksüren kişilerde zamanla yorgunluk, halsizlik oluşabilir. Öksürük sırasında akciğerde çok yüksek basınç değişikliklerine bağlı göğüs kaslarında ağrı yani göğüs ağrısı oluşabilir. Bu basınç değişiklikleri kan damarlarının çatlamasına sebep olarak kanamalara yol açabilir. Kaburga kırıklarına yol açabilir. Ayrıca idrar kaçırmalara da sebep olabilir. Bunlardan başka özellikle akciğer ve boğazın tahriş olmasına sebep olabilir. Tüm bunların hepsi sıhhati, yaşam kalitesini olumsuz etkiler.